Ya queda bien animado de más soldado y pulis el alrededor del sangguniang panglungsod donde esperanzao el hace pasar el alcalde de la ciudad María Isabel Climaco el su mandated report para consuma constituentes na ciudad de Zamboanga dentro del un año trabajo. Tiene mga soldado afuera del compound del sanggunian taman foot patrol. Tiene también K9 units que taman paneling alas 6 pa lang del aga indenantes. Mientras, personalmente, el jefe del Police Station 11, Superintendent Bonifacio Araña sa conduci con su personal ocular inspection. Iya man deploy gente na rooftop del edificio del Sangguniang Panglungsod. Asigun Conele, tiene sila bastante fuerza que kaya asegura el buen andanza de la actividad. So far, no imang kita ya receive significant information as to the immediate threat, but this is our security protocol na tan in place. Yaman deploy también con el Sea Assets del Maritime Police na Lamar del Bolivar como aumento seguridad. Cerca a las 8 en Dirantes, uno por uno ya kabaliga el mga oficiales del ciudad como el Early Bird. Concejal Cesar San Jimenez Sr. El anda sigun temprano, maskin hindi tiempo pa del soka. Temprano ka siya pirme. In fact, today, may schedule. It's a Tuesday usually on session day. Tanjaging paano yung kiyo, mga 1 hour. Segundo yalega, el vicealcalde de ciudad, Cesar Iturralde, iya man sunod, Elman Maridable, Concejal Albert y Cecilia Atilano. Asigun na PNP yaman deploy sila aumento police que el sirvi como standby force. Tiene también serie checkpoint operations, el yaman deploy sila na sentro del pueblo. Ya acaba este día el State of the City address na buen andanza. Albert Luna, Dateline Zamboanga.